Makanya po punya laki jangan delit, udah dibantuin ngasih kagak apa kagak, nyuruh doang bisanya pada. Punya laki kuno banget, HP aja kagak megang, mau baca kagak bisa. Adatnya gede. Masak, Ul. Masak? Iya. Pengen makan? Iya. Mau makan batu di luar mau bang. Jangan begitu apa malu sama tetangga. Soalnya jual ginjal laku apa kagak? Terus, Pengen terus, tahu. orang tua-tua kagak ada pikirannya. Pelan-pelan apa? Jangan kuat-kuat lu marah-marah. Buset, Terus, buset. terus, Begini caranya. Terus si banting yang ada piring nih. Ya, jangan begitu caranya bang, kudu pakai cara lah ngomelin bini. Pakai nunjuk-nunjuk begitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Insyaallah kaifa haluk? Syukron, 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 syukron. Ini sih kagak ngerti bahasanya. Ya, ini mah ngutang, ntar maren, ntar maren. Buatan saya ini po yang punya perabotan banyak harusnya. Bulan ketiga, ingetin. Nah ini cuma kagak ada 15 ribu nih, 5,5 tuh. Udah bagaimana sih bang? Ah, suruh capek-capek. Lah bagaimana sih orang adanya segitu? Aja bang, orang lagi ribut pakai nagih. Lu mau tahu urusan apa bang? Tenang, tenang. Walaupun dia ngomong katanya gua kagak ada pikiran dari pasar gua nggak bawa apa-apaan, gua bawa makanan buat dia juga. Lah, laki jadi kemana perginya? Wah, gini belum balik-balik juga ya. Apa udah tengah hari-hari bolong? Dari mana balik-balik? Aku tahu ini jadi orang balik-balik. Gue curiga ini, gue rasa lama ini gini. Mana gue bakal anu, anu belum bayar, bakal bayaran, belum bakal anu, mana belum pada makan anu. Adik gue siang eman ya, belum makan ya? Belum pada makan, gue lapar banget. Keterucuk-kerucuk perut gue. Mau belum balik-balik juga, keberangkatan banget. Nah sih po, ini marah aja. Apa yang dipikirin sih? Nih kacang makan nih, durian mak. Ya ilah no, abang lu belum balik-balik juga udah tengah hari bentet no. Lihat-lihat apa no? Tengah hari ngomong belum balik-balik. Ya, lu kemana perginya itu orang? Udah lagi malam ke pasar. Kata gue biasanya nih kalau anu balik jam 5. Lah ini yang sekarang belum balik. Apa udah tengah hari bentet begini. Keder kali. Keder kemana balik? Rumahnya kemari. Mana balik sih? Kan rada pikun itu, jalannya apa udah kagak ingat. Lagu-lagu lagi pakai keliling keliling mana tahu. Lu lagi ngapain itu? Kagak niat ngunyain kacang, apalagi kalau Lah bukan iya, kacang. apa gue niat mata gue emang buta apa? Masa kagak apa Maksud kagak. gue melu, ya Allah lu gua masak tuh dari mana gua? Lempok kan masih muda kok bisa dagang. Apa kayak dagangin no? Cecek banyak, cecek no, kangkung segala macam. Oh, dagang-dagang terus sampai ngurusin masak apa gua kon semua. Begini susah mulu ngambil laki info doang. Lah lu ada gitu yang masih muda no. Yang masih muda. Yang masih muda no lu. Dagang ganti abang lu sono. Pasar lu jadi segala-gala ngambil gua. Makanya po punya laki jangan delit, udah dibantuin ngasih kagak apa kagak, nyuruh doang bisanya pada. Kalau bisa gua tuh gua tuker itu laki itu tuker Tuker pakai aja, anu tuker. no. Sama anu apa namanya? Elektronik tuker no dia. Itu ketambah nambah gua rugi. Enak aja. Kalau gua punya kalau gua ditukar sama Raffi Ahmad kali, gua mau banget. Modelnya bagaimana dulu itu laki empo pengen ditukar sama Raffi Ahmad. Gua iya lu marah amat, orang mah setuju pokoknya mau ditukar sama Raffi Ahmad, abang lu. Syukur kok udah dapet yang Udah sekarang lu cari Gi. Gua mau curiga ini gua, gua rasa mah. Tuh emang empo mah emang kagak tahu urusan. Lah baru buat nempelin pantat ya. Lah, Ngopi ini tuh belum habis. Lah jam segini belum balik-balik lu mau makan apaan lu emang kagak perih itu perut. Di mana nyarinya itu aki-aki adanya jam segini. Coba ke pasar, pengen tahu. Cari sono. Punya laki kuno banget, HP aja kagak megang, mau baca kagak bisa. Adatnya gede. Lah orang SD kagak lulus, bagaimana mau megang HP? Gak ngerti mencet-pencetan. Begini saya mulu udah yang kena imbasnya. Lah lu jadi lo gua mau nyuruh lu di sana sekalian ntar kan lu makan. Wah, lu makan emang dari mana lu? Makan jadi mau nungguin aki-aki, emang perut saya dia yang punya. Tuh benain tuh, kalau mau lagi benain juga. Songong amat lu, lagi nyuruh gua benain lu yang bawa-bawa. Suruh balik kemari. Jangan anu gue dia mendem gue. Mendem kalau bodit banyak kagak apa. Jadi gue tuh yang perempuan main ah. Kasihan banget nih. A few moments later. Gini gua marah lah kira-kira ini ya. Gua pulang udah kayak gini. Oh, nyong teh ngomong kayak gitu. Assalamualaikum. Bini gua mana ya? Marah kali ya. Assalamualaikum. Bini gua mana ya? Marah kali nih, mana gua kalau dibukain pintu. Ul. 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 Lu kagak masak. Ul. Ya lu tega amat, Ul. Gue dari pasar ini, Ul. Tega banget lagi pulang kagak dimasakin. Kedua kelande ini dari pasar. Ul. Ul. Ya, gue kapan amat ya punya bini. Ada tak gede banget. Mau nyari makan dulu dah. Kagak masak pisan kali ini orang ya. Bini gue. Ya. Benar-benar dah. Ngambek kali ini. Ya, iyalah. Ya, iyalah. Mana kacang. Mana pisang makin disemutin lagi. Kacang lagi aja, kacang lagi aja. Udah, daripada gua lapar. Sedih amat gua hidup. Pulang pasar, kagak dimasakin. Gua pulang, kagak dibukain. Kacang lagi aja, kacang lagi aja. Mana disemutin. Daripada gua lapar, gua makan aja, walaupun alat-alat gitu. Kolesterol dah gua. Bagaimana gua nyari duit buat bini. Kalau ketilai pisan gua jadi laki. Sabar, Iman. Oh, tega banget lu sama laki begini. Apa? Ya. Nanyain apa? Masak. Ngomong sekali lagi. Masak, Ul. Masak? Iya. Pengen makan? Iya. Mau makan gua tuh di luar, mau bang. Jangan begitu apa malu sama tetangga. Bagian biar pada tahu, biar pada dengar sekalian. Balik-balik, sewaya-waya, bawa duit kagak, apa kagak lagi nanyain makan. Buru-buru buat mikirin anak bini, adik saya no. Pada kelaparan. Ya, iya gue dari lapak gue mikirin, Ul. Lah kan gue juga dagang, emang buat siapa sih? Kalau bukan buat lu pada. Emang abang orang punya pikiran kali sama. Gedeg buat ngapa tahu? Lu mah kayak kagak punya pikiran, gue mikirin di sono. Anak bini gue makan apa kagak? Adik gue makan apa kagak? Lah emang makan pikiran doang kenyang bang? Bawain lauk, bawain beras, bawain duit. Lah kemarin kan gue ada duit ceritanya. Lalu buat bayar lapak doang. Lapak lagi terus aja lapak mulu dipikirin. Makan mau lapak mau biar kenyang. Lah kalau asa gue kagak bayar lapak lah gue diusir. Lagian biar abang udah dagang lagi, dagang gimana bolehnya? Belanja baik tiap hari. Gue terus bagaimana kudu caranya? Jual ginjal gue. Soalnya jual ginjal laku apa kagak? Terus, Pengen tahu. orang tua-tua kagak ada pikirannya. Pelan-pelan apa? Jangan kuat-kuat lu marah-marah. Itu empol lu tuh. Ada aja. Berantem aja. Kagak nangin pisang kalau orang capek ge. Empol-empol tuh abang lu lihat no. Lu dari tadi lapar nanin kan perut. Lapar. Perih no. Salahin dia no. Terus apa balik kagak pakai gak duit. Lu jadi laki kudu punya pikiran lu bang, punya bini, punya adik, pikirin. Ngeri no. Jangan perut doang abok. Tuh, kacang saya dihabisin. Yang pakai dihabis, tau saya tinggal buat ntar lagi saya makan. Lah ilah itu lo kacang cuman disemutin kayak begitu macam buat direbutin juga. Heran gua mah. Masih untung ada kacang bang, kagak saya mau makan apa? Ubin saya makan. Sianan banget tadi gua makanin kacang doang. Ampun memang di sini gua kagak ada harga dirinya pisan jadi laki. Kamu mau pikirin bang tuh, bini abang pikirin. Lah gua dagang emang buat siapa nyong? Lah buat bini, buat adik-adik gua. Apaan emang abang mau delete? Saya bantuin tiap hari buru-buru ngasih. Lah emang lebihannya buat bayar lapak doang emang buat apa? Lah ngapain dagang begitu mah jadi kagak ada untungnya. Lagian suruh tutup sana dagangan ala apa kah? Lagian makanin batu tiap hari orang bakal gua masakin, orang bakal gua kopiin. Pengen rajinan banget gua ngopi nanti. Ampun gua mah. Gua habis gua lah takut gua preman, bini berani. Preman takut. Lah Potong tuh kumis, kok potong. Gila, gila gua. Di rumah doang berani, di luar Iya, mah jadi kagak. laki rada bela anak pisan jadinya. Gua tiap hari ya bengong baik, nungguin dia balik, gua duit apa kagak apa. Yang namanya pasar preman mah buset dah, rombongan. Lu gua digantian mau. Bagian abang dari bacok sono bagianin. Kalau abang mati ge bagian ntar duit anaknya kan bakal saya masak. Ampun, gua mah emang beneran begini juga, lu masih ngarepin gua mati. La ilaha illallah, bukan main ya, bukan main. Lagian biar banyak yang layak terberasa banyak. Lagian abang. Lu mau jadi janda? Kagak apa-apa, yang penting duitnya banyak nyari laki-laki. Bagian saya kawin lagi sama yang lain. Buset, Terus, buset. Terus, Begini caranya. Terus si banting yang ada piring nih, kagak pada ngerti. Diam-diam lu. Udah. Urusan rumah tangga gua. Ngomong aja lagi. Eh, bang, abang jangan begitu jadi laki dong. Lah ini mau saya begini juga walaupun delit begini. Lah, ini bini- gasiran, pantat kuning, lebih mau saya ini. Lah ini bini gua. Ya, jangan begitu caranya, bang. Kudu pakai cara lah ngomelin bini. Pakai nunjuk-nunjuk begitu. Ampun gua mah. Gua kudu bagaimana caranya nih kalau udah begini caranya? Duit bang, duit. Cari duit yang banyak, adat digedein. Apa mana kagak bersyukur pisan lu? Bukan kagak bersyukur, bang. Saya apa yang mau saya syukurin? Makan aja masih susah di sini. Apalagi dia udah dibilangin sama tetangga kata syukurin dia terus cuma pada miskin. Saya udah 2 hari nih makanin promah aja 4 lembar. Tuh dengerin tuh, adek gua apa makanin proma. Lu lah gablek pikiran pisan jadi laki. Sekongkol lu berdua ya, gua jadi terdakwa di sini. Iya. Ada yang saya korbannya di sini yang kelaparan saya. Abang mau di sono makanin yang ada di sono, kagak mikirin yang di sini. Lah tanya tukang pasar sono, mau gua makan? Makan gua kagak, apa kagak gua mikirin. Pantesan lah apa kabeh habis sayuran itu ya kagak ada duitnya. Jadi habis dimakanin dia kok. Kata saya mah ini dia kecantol janda ono kok. Wah. Janda ada perempuan baru janda kan itu di pasar. Yang katanya lakinya boleh buat meninggal 2 hari lantaran gak kuat sama tuh janda. Yang orang keluar ya? Nah itu kali. Cantol Bang, itu. lu kebangetan banget sih bang. Gua kagak begitu, Neng. Lu ada-ada aja lu kalau ngomong. 5 kali, 5 kali. Iya, yang ono kan orang belor kan. Jadi coba tanya sama dia itu. Wah, lu jadi emang ada ipar jadi durhaka banget tuh jadi. Ya, kagak, abang kan ini mencurigakan bang kalau Gimana dilihat-lihat. itu? Kagak. Itu ngapa terus sampai habis pada sayuran kagak pada ada di lapak? Lah tanya no, orang gue emang buat aturan lapak jadi apa jadi omongin lu yo. Lah iya, lapak tiap hari kudu bayar. Di mana-mana bang, bayar seminggu, sebulan tuh lapak. Lah tiap hari mah bukan bayar lapak namanya, bayar perempuan. Tuh, emang aneh nih bang. Lu kebangetan banget sih bang. Lu bagaimana sih ceritanya? Udah lu kagak kenapain gua air batin lu bang. Sekarang lu mau selingkuh juga lu. Kalau begini caranya udah gua mau pisah aja sama lu, gua mau bercerai. Jangan begitu lu. Lu gua mau bercerai aja, gua mau bercerai. Kagak boleh. Lu yang ada-ada aja lagi kalau salah apa ngomong. Abang makanya kalau kemana-mana bilang apa bang ada di mana? Saya kan nyari gua, tengah nyari, panas banget, mana perut lapar. Ya, iyalah elah HP gua kagak, apa kagak. Jadi makin ngabarin dari mana merpati, gua kabarin. Makanya dulu sekolah lulusin apa SD kagak lulus syukurin orang bisa baca gitu. Lagi gua dulu pakai kawin sama dia. Kan gua kagak mau dulu mah. Tadinya gua masih jamal emang dianya nih. Nyamperin dari rumah gua. Gimana Bagus lu berdua ya. Sama Bang. Gua adek, bangkit, bangkit. Kagak bersyukur pisan lu. Oh, ini yang pintu Lu kebuka. tahu dia lu berapa bang mak ngomong apa katanya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, abang, Eh, abang siap. bilang, "Ih, bang masuk masuk masuk." Insyaallah kaifa haluk? Syukron, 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 syukron. Kami sih kagak ngerti bahasanya. Boleh aneh masuk? Boleh masuk masuk. Ah, berarti di rumah. Ya. Kacamata. Nah, iya udah udah kelihatan. Ini siapa sih nih? Iya. Ya, Kota Arab dari mana? Iya, ini Bang. Siapa ini? Abang Siapa? siapa ini? Ini abang anu ini. Abang bule. Abang bule, abang bule. Ini Sehat. gua apa ini bang? Ini kita nanti ada urusan. Kita alhamdulillah sehat. Iya, kok. alhamdulillah sehat. Ketemu lagi temen. Langsung aja pada intinya ya, Bang, Pok. Nah, kita di sini intinya pengen lagi hutang. Siapa yang punya utang? Ini Mpok Ciul punya utang panci. Ya ini mah ujung-ujungnya gua lah jajan yang nombok nih. Gitu ya. Apa ditulis sekarang ini? Lah dulu ada duitnya kagak itu bayar. Tuh, tadi main saya tuh. Ayo, Bang, tulis sekarang ya. Gua ketahuan apa? Lah, Mpok, ini bini Abang utang panci sama saya. Tuh, Udah berapa bulan? Ini angsurannya 10 bulan, baru bayar 2 bulan, kurang 8 lagi. Lah kok banyak amat nunggaknya sih, Pok? Lah, dianya panci pada bolong begono lagi emang dagang panci bagaimana sih regas amat? Lah, bukan regas emang pancinya mah kalau dipanasin mah pasti bolong, Bang ya. Lah empok masak apa emang sampai berjam-jam? Nah, itu kesalahannya karena panci itu kalau kebangetan panas dia pecah, bolong. Ya, ilah mana nomboknya banyak banget. Gimana? Bayar ya? Nuhun, pagi no, jangan sama saya. Ilaha illallah. Oh. Tadi baru tadi lu marah sama gua. Sekarang ini kreditan. La ilaha illallah. Tadi kirain saya pada musyawarah pengen ngelunasin utang saya kali. Lah, saya gua kagak tahu gua saya punya utang, jadi banyak amat utangnya sih, Pok. Lah andainya gua kalau kagak begitu gua udah punya perkakas. Ini gua lakinya nih, mau ngurusin Ya, Lah gua ngasih sebulan sekali ke dia, masih kagak cukup juga. Dengerin kagak? Ngasih sebulan sekali mau berapa duit Bang 200 ribu cukup ini Ya. sebulan. Ya, ilah. Emang kagak bersyukur pisan. Emang Orang-orang utangnya tinggal berapa itu, Bang? Tinggal 8 bulan lagi, Bang. Berapa itu totalnya? Totalnya kalau 15 ribu per bulan, kalau tinggal 8 bulan berapa? Ya, banyak banget itu ngepok. Jatuh Jadi miskin per bulannya 15 ribu, Bang. Bunganya? Nggak ada bunga kita mah. Jadi pada intinya mau bayar apa kagak, ini kita udah capek udah pelantik. Itu Dari orang pagi udah keliling kemana-mana. baru ke rumah ini dan nemuin, malah susah banget rumah mojok. Bagaimana kita mau cari alamat? HP kagak ada. Minum dulu, minum dulu, minum dulu ya. Kagak usah dah, kita mau buru-buru, masih banyak tuh 200 orang lagi Itu tuh. bayar. Kagak punya duit. Saya lagi nih. Iya duit dulu, pakai dulu. Sama yang mana, ntar aku hitung aja. Ya, ini mau ngutang, ntar maren, ntar maren. Kuatan saya ini, Po, yang punya Ya udah. perabotan banyak harusnya. Apa Tuh, saya? Bang. Bagaimana, Bang? Saya anu nih. Iya, saya ganti. Saya tulis ya, saya tulis ya. Tulis, tulis. Berarti bulan ketiga, ingetin. Nah, ini cuma kagak ada 15 ribu nih, 5,5 tuh. Udah bagaimana sih, Bang? Ah, suruh capek-capek. Lah bagaimana sih orang adanya segitu? Abang mau apa kagak ini? Kalau mau kagak enak, kalau kagak mau jangan diambil. Emang adanya segitu, masih untung dibayar tuh. Jadi kang kredit jadinya adil banget. Kembaliin 2 ribu sih buat beli es. Bang, ini cukup goceng lagi, ini bulannya 15 ribu. Balin, balin itu adek saya bakal jajan. Ya. Balin, balin. Bang, bagaimana sih abang bagi laki ini? Lu jadi tukang kredit yang ngebantu. Apa gue yang bilang ini ada yang kopel sekongkol. Lah, Bukan ya begitu. sekongkol, Iya, emang ada begitu lah. segitu, Bang. Lah, ilok saya mau dicekek. Minjeknya bisa banget minjek dari tadi, gue dicekek aja. Terusin. Madu terus sama tukang kredit begitu. Emang lu juga marahin mulu, Terus minjek lu gitu. kredit. Udah itu, Bang. Bayar segitu mau kagak-kagak balin 2 ribu. Ya kan? Kalau kagak mau dibayarin gopenya aja ambil, ambil goceng. Ya kan? Jadi bayar Abang milih gope apa goceng nih? Lah, milihnya mah lah kurang ini, Bang, kan 15 ribu. Lah, biar adil, Bang, punya urusan juga. Nah, yang penting dibayar itu. Udah gini aja dah. Abang goceng dah. Abang yang gope. Saya gop. Lah, saya dikit amat. Lah, abang yang milih apa? Eh, itu gini dah, gini. Tuh, abang yang gop. Catat, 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 Abang gop. Catat biar goceng lo itu. Catat ya. Catat, Ini catat. bulan ketiga kok ya. Tuh, punya orang yang dicatatnya. Saya kemarin anunya setoran udah berapa, no? Abang yang bener lah, Bang, itu nyatetnya, Bang, pantas nunggak banyak abang tambah-tambahin kali mah ini ya. Nah, bener saya mah itu catatannya ada. Tuh, kan punya saya udah banyak. Bagaimana sih? Lah, ini sekarang masuk ke tiga, eh, keempat kok. Keempat, Bang. Empat kurang Empat. ceban tuh besok. Kurang ceban, jadi tinggal sisa 6 lagi ya. 6 lagi, empat kurang ceban, jadi sisa cebannya terakhir ntar ya, 10 ribu. Ini urusannya dia, jangan saya mulu yang ditagih. Kalau kagak punya duit, kan tagih dia nih berdua nih. Jadi galak banget nih tukang utang kan. Empok sama abang ini yang utang, saya utangin. Lah, saya kan yang ngutangin. Jadi galakan dia. Bodoh lagi laki. Emang dia mah kagak punya pikiran ah. Lagi nih besok gua masak pakai piring, kagak pakai Berarti panci lagi. Berarti ini bulan Iya, keempat ya. catat bulan keempat. Rasakan. Lagi abang mau orang lagi ribut pakai nagih. Lu mau tahu urusan apa, Bang? Nah, kita makan namanya tukang tagih. Berarti jadi begini kok, Bang, ceritanya. Udah bayar, udah pergi, pergi, pergi. Saya kagak dikasih minum. Kagak dikasih air. Air, air, air keran ada no. Kata galon pada habis kagak ada isinya no, kagak pernah ngasih duit no. Tega amat sih, Bang. Tenang, tenang. Walaupun dia ngomong katanya gua kagak ada pikiran, dari pasar gua nggak bawa apa-apaan, gua bawa makanan buat dia juga. Iya, pakai Iya, bilang aku mulu. Ah, paling uli yang dibawa. Alhamdulillah ini kita. Kemarin mau kredit jadi seneng keluarganya kita. Dah, Kalau tamu mah kudu dihormatin. Tamu apa nang kang kredit tamu. Waduh, beseknya mau gede banget, ya banget tuh. Bagaimana bagaimana gua walaupun lu ngeliat gua punya pikiran. Nih. Nih, Ya. buat lu. Ya, gila isinya sih, Bang. Ini buat lu nih. Ya, tega amat sih, Pak. Ya, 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 bawa, bawa, bawa. Katanya udah saya kagak bakal lagi kemarin. Pokoknya besok kalau bulan depan saya kesini kagak ada duit ah, rumah saya sita. Ah, rumah siapa orang boleh kontrak? Bagian amat. Ah, gua bapak pisan. Emang gua kudu bagaimana? Gua kudu gade ginjal. Begini caranya. Enggak diituin. Dia mah enggak diambil ambil. Tadi tuh yang gak ada ginjal daripada dia ketawa. Wih, kok. Iya, padahal mah ya. Bagian dagang dia orang ada kelihatannya. Mana orang ada untungnya? Alhamdulillah aja. Aja. Kagak percaya sih udah sama Bang. Ya. Sampai di ngaji. Action, kumis. Dan lu tenang-tenang. Lu minta air. Oi. Gampar nih. Kan burung, Pak. Ya. Ditaruh. Kadang burung, Pak.